Биэриибитин салгыытабыт, ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Ол курдук, Бичик национальнай кинигэ кыһатын генеральнай дириэктэрэ Август Васильевич Егоров бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан бырааһынньыктарынан эҕэрдэ. Эргэ хаҥа дьыл үтүө мааны сырдатынан буоллун. Уонна бастатан туран, мин туох баар көрөөччүлэри бу эргэ хаҥа дьылынан коллегаларбын, бэчээт эйгэтин бары үлэһиттэрин, журналистары уонна эһигини эмиэ ааспыт бэҕэһээ бэлиэтэммит бэчээт күнүнэн итиитик синньигэ эҕэрдэлиибин уонна тоҕооһунан туһанан мин тастыҥ убайдаахпын Афанасий Иннокентьевич Григорьев Чой диэн уруккутаттан биллэр журналист хомойуох иһин уонтан тахса сыллааҕыта инсуллаабыта огонном олох санаатын түһэрбэт кини бэҕэһээ үс төгүллээх бырааһынньыгы бэлиэтээтэ Ол курдук эргэ Саҥа дьыл, бэчээт күнэ уонна юбилейа алтын ааһан туолла. Эдэр хааска, эдэр коммунистка Хахаадаҕа ЕСЯҕа үлэлээбитэ, бэйэтин кэмигэр биллэр журналист этэ, таһаастаах дьоннор билэллэр. Онон убайбын эмиэ эҕэрдэлиибин. Биһиги эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт уонна дьэ бу бичиккэ дьэ хаҥа уларыйыылар киирбиттэр диэни биһиги истэммит дьэ бу ыҥыран олоробут дьэ туох хаҥа уларыйыылар киирээри тураллар? Дьэ бичиккэ эрэ буолбата, оттон биһиги күннээҕи олохпутугар уларыйыылар күн аайы киирэ тураллар. Ол курдук олохпут тэтимирдээх күүскэ хайдар, уларыйыы, хайдыы олох балысханнык киирэ турар. Ол иһин даҕаныттан дойдубут да салалтата, республикабыт да Ил Дархана бу холобура цифровой стратегияҕа дьаһаллары ыллылар. Электроннай цифровой эйгэҕэ киирэн бүтэн олоробут диэххэ сөп. Ол да быһыытынан атын биһи бэчээт эйгэтин үлэһиттэрэ бу кэнники кэмҥэ хомойуох иһин үгэс буолбут кумаахы хаһыаттарбыт, кинигэлэрбит тиражтара түһэ турар. Онон билиҥҥи оҕо төрүөҕүттэн хаҥара илигин илигиттэн компьютерга олорор, планшетка олорор, гаджетка олорор. Инник гына биһи ону хайааннаҕын учуоттуохпутун наада. Ол иһин биһи кинигэбит кыһата 2010 сылтан. Тоҕус сыл буолбут эбит. Бу электроннай мультимедийнай кинигэлэри оҥорорго күүскэ үлэлэһэбит. Ол курдук, Саха остуоруйаларын кинигэтин мультимедийнай маҥнайгы кинигэни тоҕус сыллааҕыта оҥорон турабыт, онтон олоҥхобутун оҥорбуппут, элбэх үрдэ элбэх итинник мобильнай, электроннай, цифровой приложениелары оҥорон турабыт. Россияҕа аан маҥнайгыннан 3D кинигэлээх Мамонтенок Мэник диэн кинигэни оҥорон турабыт. Онтукубут манна диэн эттэххэ, бу бүтүн аан дойдутааҕы оҕо кинигэтин Хэбиэтин анал дипломунан бэлиэтэнэн турар бааспыт сыл бүтэһигэр, ону бу бэчээт күнүгэр биһиэхэ туттарбыттара. Онно уонна тубу 2015 сылтан туох баар үөрэнэр кинигэлэр сокуон быһыытынан хайаан даҕаны кумаахы учебнига эһэргэ учебник электроннай формата баар буолуохтаах диэн ирдэниллэр. Онон биһиги ити билигин хаамай уустук учебник оҥоһубута. Тоҕо диэтэххэ учебник электроннай формата туох баар Windows-ка буоллун, Android-ка буоллун, iOS ити туох Apple системаларга барытыгар үлэлиир буолуохтаах. Онон ити биһиитинэн дьарыктаммыт барыс добуоччу ыраатта. Онон мин бүгүн бу планшеттаах кэллим. Манна мин биһи бүтэһик оҥорууларбытын билиһиннэриэхпин баарын чохолбору бу таал-таал эмээхсин диэн. Остуоруйа Бары сөбүлээн. Нуучалыы хакала английскайдыы баар. Өссө дьэ. Аха. Тубу туга диэн интэриэһинэйэ, үчүгэйэ диэн туох. Оҕо ылла даҕаны маны истэр да кыахтаах, көрөр да кыахтаах, оонньуур да кыахтаах. Бу оонньуу ду, остуоруйа ду? Оонньуур остуоруйа. Оонньуур остуоруйа. Аха. Манна тыаһа-ууһа барыта баар. Аудиота да баар, оонньуура да баар. Дьэ бу холобура бу. Наһаа үчүгэй эбит. Маннык Ини хайдах сыһыарыылартан буланылабытта хайдах? Аха. Маны билигин кэпсиэҕим. Дьэ бу холобура бу. Оонньуура бу. Ону оҕо дьэ муус ойбон ханна баарый? Ону ойбону кини булуохтаах. Вот аныгы оҕо сорохтор ойбон да диэни билбэттэр. Онон хайыннары биллэрэр. Ти маннык оонньуута наһаа элбэх. Итини буоллаҕына итинник уонна холобур бу Күөрэгэй Тимофей Сметанин диэн биллэр суруйааччыбыт тынан бу эмиэ соторутааҕыта мобильное приложение оҥорон турабыт. Мультимедийнай кинигэ. Биир эрэ мүнүүтэ хаалла. Аха бу араас таайыылаах, туохтаах. Онон кини бу холобуру көрөҕөт бу былыргы олох гитаралаах оҕонньор олорор пылесоста маннык буолуохтаах. Ону кини таайыахтаах, ону баттаатаҕына түһүтэн иһэр. Уонна дьэ Даша барар кыахтаах кини. Биһиги хабытын олохтоохторо бэккин тириһиргээп буолуохтаах. Хата наһаа сүдүк токкуйдаабыттар диэн ону хайдах маны ылаллар Аха. Дьэ. Бу аҕыйах күнүгүн хонугунан, уонча хонугунан цифровая библиотека Бичик диэн мобильный приложение бар буолуоҕа. Google Play-га даҕаны iOS iOS-тан даҕаны хачайдыахха сөп, App Store-тан бу маннык значоктаах буолар. Дьэ, ону хачайдаатахпытына бу цифровая библиотека Бичик Барда бар. Да, категорияларына дьок уус-уран кинигэ, оҕо кинигэтэ, төрөппүттэргэ новинка. Кэлэн биһиэхэ туһалаах иһитиннэри биэрбиккэр махтанабыт, эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Ити курдук бириэмэбит түргэн үлүгэрдик бүтэ оҕуста, биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт, сотору кэминэн эмиэ көрсөхпүт.